Gott kvöld, fréttir eru með öðru sniði í kvöld en venja er vegna beinnar útsendingar frá leik Noregs og Englands á HM í Frakklandi. Aðalfréttatími okkar verður klukkan 10 í kvöld. Hér er yfirlit yfir helstu fréttir kvöldsins. Hjón sem mistu nýfætt barn sitt vegna læknamistaka á Landspítalanum 2015 bíða enn bóta og svara frá ríkinu. Lögmaður hjónanna sagði ríkislögmanni í morgun að biðin væri á enda en hann hafði óskað eftir fresti þar til lögregla lyki ákærumeðferð. Nú, 3 árum síðar, er málið enn til rannsóknar hjá lögreglu. 5 starfsmenn spítalans eru með stöðu sakbornings í málinu. Ég geri ráð fyrir því að ef að þessu verði synjað og málið þurfi að fara fyrir dóm sem að ég sko vissulega vona að þurfi ekki til að koma að þá má gera ráð fyrir því að málið verði stefnt inn til dóms í haust eftir réttarhlé í september. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir að Ísland eigi að huga því að taka reglulega sæti í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Ísland tók óvænt sæti Bandaríkjanna út þetta ár. Katrín ávarpaði ráðið í Genf í dag. Megin inntak ræðunnar var jafnrétti kynjanna og rétturinn til heilnæms umhverfis. Previous victories on women's reproductive freedom are under threat in far too many places. Women's bodies are being repoliticized and debates that should have been over decades ago are emerging again. Governments and international organizations have an important role to play. We should unite to push back on the backlash and ensure that women's rights are never sidelined or sacrificed in the game of local and global politics. Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, kveðst ekki hafa fundið að óanægja flokksmanna með þriðja orkupakkan hafi veikt stöðu hans sem formanns. Hann segir flokkinn alltaf hafi verið breiðan og þar hafi ólík sjónarmið geta þrifist. Það eru uppi ólík sjónarmið og ég tengi mjög vel við þá hagsmuni sem að menn vilja verja fyrir okkur Íslendinga fram á við litið, bæði í beinum tengslum við samstarfið á EES-svæðinu en líka svona til enn lengri tíma skulum við segja, orkumál og önnur mál sem snerta hreinlega fullveldið. Þar held ég að menn séu nú á endanum miklu meira sammála heldur þessi spenna í tengslu við málið gefur til kynna. Mörg hundruð slökkulismenn berjast nú í mikla kjarrelda í Katalóníu og Spáni. Eldurinn kviknaði í gærkvöld en óttast er að 20.000 hektarar getu orðið eldinum að bráð. Talið er að eldurinn hafi kviknað út frá kúamykju í hitabylgjunni sem nú gengur yfir Spán og fleiri Evrópuríki. Þar hefur hiti sumstaðar farið upp í 45 stig í dag og slökkulismenn í Katalóníu fá ekki við neitt ráðið í hitanum. Sí, es imposible que hoy, durante el día de hoy, se controle. Stjórnvöld og UNICEF undirrituðu í dag samning þróun upplýsingakerfis sem ætlar að tryggja velferð barna og koma í veg fyrir að þau séu beitt ofbeldi. Samningurinn er liður í viðbrögðum stjórnvalda við skýrslu UNICEF sem bendir til þess að rúmlega 16% barna hér á landi verði fyrir líkamlegu eða kynferðislegu ofbeldi. Markmiðið með þessu er að stjórnvöld hafi áreiðanleg gögn málefni barna, hvað við getum betur gert, hvað við þurfum að lagfæra og lykillinn að því er að við höfum öfluga gögnasöfnun og kerfin tali saman þegar kemur á gögnum. Og þá hugum við að verinu Theodór Freyr Hervarsson. Já, komið í sæl. Það var hlýtt á austanverðu landin í dag og fór hitinn í tæp 25 stig á Eskifirði og Fáskursverði sem verður nú að teljast okkarlegt svona á okkar slóðum en það eru kuldaskil að fara yfir landið nú í kvöld og í nótt og við sjáum þau koma hér og þegar þau fara yfir að þá kóla nú eilítið hjá okkur, það sé aðeins kaldari loftmassi en þó þannig að hann verður nú samt sem að vera að teljast sæmilega hlýr verður kóla því ekki mjög mikið á landinu. En ef við kíkjum á þá hvernig staðan er þá morgun, þá er þetta hæg vestlæg átt á landinu. Það verður áfram tiltölulega rakt hjá okkur og því skýja það mestu en getur reyndar svona gert sólaglennur í innsveitum hér vestanlands en bjartast verður á morgun á suðausturlandi og væntanlega getur hitinn farið í þetta 18-20 stig á austurlandi en við förum betur yfir þetta að loknum seinni fréttum. Þá er þessu frétta yfirliti lokið. Við minnum á að aðal sjónvarpsfréttatími kvöldsins verður klukkan 10. Verði sæl.